مسخ فغري علو خبري مسخ فغري علو خبري سلام تخطاتلتنا الشانل كما تخونوا صبوك تكونوا ناي وتر تمنيتنا يو لومون كم وترو نزي هلو كنتاتنا عالم بفلاي دما ايروبا بعبي يسأليو زلو كنتات بوغن ناي قطبا كنرينا بوتهدراوي بصطاوي بكل مداي ايروبا كسع كندي بز كنتات زي تنكيفا خمزلا بمنصرو امونغ ايروبا امريكان زلو كنتات ون نحوار بخمي كصلا كم زغل ኩናት ናይ ዩክሬን ናበይ ገፁ ይኸይድ ከም ዘሎ ኤሮፓውያን ድማ ኣበይ ኣብ ከመይ ዓይነት መንቀራቑራትዮም ከም ዘለዉ ናበይ ከም ዝኸዱ እቲ ዝደልይዎ ኣብ ሓንጎሎም ዘሎ ስእልን ኣብ ተግባር ዘሎ ኩነታትን ተገራጭዎም ከም ዘሎ መራሒ ናይ ዩክሬን ናይ ብሓቂ ኣብ ኣንፀርፅሮት ወሪዱ ከም ዘሎ ዘርኢ ምልክት ክርኢ ኢና እዚ ከዓ ምዕራባውያን ሃገራት ከራስኑካ ይኽእሉ እዮም ንግዚኡ ከበግሱካ ይኽእሉ እዮም በዓልካ ነኺስካ ዘይትኸደ መንገዲ ብስረኻ ዘይትኸደ መንገዲ ኣብ መወዳእታ ኣበይ ከም ዘብፅሓካ ህያው ዝኾነ ኣብነት ክንርኢ ክንፍትን ኢና ስለዚ ብኩሉ መዳይ ክንርኢና ሰሜን ኮርያ ዝብል ስነ መጎት ድማ ብብዝሒ ክጥቀምሉ ጀሚሮም ኣለዉ ሰራዊት ሰሜን ኮርያ ናብ ራሻ ክኣቱ ጀሚሩ ኣሎ ዝብል ናብዚ ሚድያ ብተደጋጋሚ ክመፅእ ጀሚሩ ኣሎ ኩሉ እዚ ኣብ ግምት ብምግባር ናብቲ ኩነታት ናይ ኤውሮፓ ዘሎ ዘተኮረ ክንርኢ ክንፍትን ኢና ካብዚኣ ናበዮም ክቕፅሉ መጀመርያ ብጉዳይ ዘለንስኪ ክንጅምር ኢና ከመይ ንሱ ዝብሎ ዘሎ ናይ መጀመርያ በዛ ናይ ኤውሮፓ ሕብረት ንጀምር ኤውሮፓ ንባዕላ ነቲ ኩነታት ከመይ ትሪዮ ኣላ Hello, you're watching Talking Europe. War on Europe's doorstep has been raging for nearly 3 years, and an escalating conflict in the Middle East has further put the EU to the test over the past 12 months. My guest has had some heavy diplomatic lifting to do, given these multiple crises. He's the EU's outgoing High Representative for Foreign and Security Policy, Josep Borrell. He's also Vice President in the እንታይ እዩ ብዘቲ መተው ዝገብሮ ዘሎ ኩናት ናይ ዩክሬን ንኤውሮፓ ናይ ብሓቂ ዝፈተና መድረኽ እዩ ተፈጢሩ ዘሎ ኩናት ናይ ዩክሬን ንኤውሮፓ ብኩሉ መንገዲ ፈጢርዋ ኩሉ እቲ ከም ቅቡል ወሲዳቶ እቲ ሰላም ኣብ ኤውሮፓ ዝነበረ ከምዚ ብዘይ ስራሕ ድመፅእ ወይ እውን ኖርማል እዩ ዝገይሮሞ ዝነበሩ ኣሜሪካ ዝገበረት ተገበረት ዝኾነ ዝዳፈረ ሓይሊ የለን ከምቲ ንሶም ንኣሜሪካ ተንበርኪኾም ኩሉ ንኣሜሪካ ገዲፎሞ ዝነበሩ ካልኦት ዓለም ንኣሜሪካ ከምኡ ዝርይዋ ይመስሎም ነይሩ እቲ ፀገም ግን ራሻ ኮሚትሪያን ኣሜሪካ ክብሪ ነይርዋ ኣኽብሮት ነይርዋ ፍርህው ነይርዋ ካብ ራሻ ካብ ኣሜሪካ ባት እቲ ፍርህናቶም ተዓሚቶም ከምቲ ኤውሮፓ ኩሉ ረብሓታቶም ዘረከብዎ ራሻ ንከምኡ ክትገብር ፍፁም ድልውነት ኣይነበራን ቻይና እውን ከምኡ ንክትገብር ድልውነት ከም ዘይብላ ንርኢ ኣለና ስለዚ ኤውሮፓ ናይ ራሻ ነዳዲ ጠጠው ክብል ይኽእል እዩ ዝብል እምነት ኣይነበሮምን ምስ ራሻ ብፍላይ ጀርመን ማለት እዩ ባይ ዘ ወይ ኤውሮፓ ክንብል ከለና እቲ ኤውሮፓ ሕብረት ሓያል ዝገብሮ ጀርመኒ ነይሩ ካልእ ኩሉ ላቒባ እዩ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ማለት ቁጠብኦም ካብዚ ዝሕን ነዊሕ ገይሮም እዮም በታ ናይ ዩሮፕያን ዩኒዮን ተፀጋጊዖም እዮም ፅቡቅ ዝኸይዱ ነይሮም እምበረይ በዓል ጥልያን ካብዚ ዝሕሉ ሓያል ገይሮም እዮም 2008 እቲ ፋይናንሻል ክራይሲስ ምስ ኣጋጠመ 2008 ቅድሚ 16 ዓመት ኢና ንዛረብ ዘለና ኦልሞስት ስለዚ ሽዑ ምስ ጀመረ ቁጠባ ናይ ኤውሮፓ ናይ በዓል ጥልያን ምስ ተበላሸወ እዩ ስለዚ ክሳብ ሕጂ እውን ከምቲ ዝድለ ሕጂ እኳ ቁሩብ ድሓን ተስፋ ኣለዎ በሃል ኣሎ እንታይ ንማለት እዩ ጀርመን ጥራይ ነዊሕ ዓመታት ክሳብ 2019 ሮክ በቃ ፅቡቅ ዝኸይድ ዝነበረ ስለዚ ጀርመን እያ ነቲ ኤውሮፓ ጎቲታቶ ትኸይድ ነይራ ክበሃል ከሎ ከምኡ እውን በዓል ፖላንድ ዝበሃሉ እቶም ናእሽቱ ምብራቅ ኤውሮፓ እውን ድሓን ነይሮም ሶም እቶም ምዕራባውያን ኤውሮፓ ግን ከምቲ ዝድለ ዕብየት ኣይነበሮምን ብፍላይ በዓል ፈረንሳውን ካብኡ ናብኡ ግን ናይ ፈረንሳ ኣገይን ኣብ ምንታይ ዝምርኮስ ቁጠባ ከም ዘለዎም ኣብ ኣፍሪካ ኣብ ምዝመዛ ዝምርኮስ ቁጠባ ዓብ ክፋል ከም ዘለዎም ርዶ እዩ ንሱ ድማ እናተዓፅዎ ይኸይድ ኣሎ ነዊሕ ዓመት ብዙሕ ሃገራት ስቲል ኣብ ትሕቲኦም እነን ዘለዋ ግን እናጎደለ ዝኸይድ ዘሎ ኩነታት እዩ በዚ ኮይኑ በቲ ናይ ኤውሮፓ ኤንጅን ናቶም ሞቶር ናቶም ጀርመን እንድሕሪልካ ጀርመን ድማ ኣብ ራሻ ዝተመርኮሰ እዩ ነይሩ ነዳዲ ጋዝ ናቶም ዋላ በዓል ሆላንድ ገለመለ እውን ካብ ራሻ ወስዱ ነይሮም እንዲኦም ብዓብዩ ግን ጀርመን እቲ ኢንዱስትሪ ቤዝ ናቶም ካብ ናይ ነዳዲ ሕፁር ነዳዲ ፅፉፍ ነዳዲ ናይ ራሻ ዝተመርኮሰ እዩ ካብኡ ዕዳጋ ናይ ራሻ ድማ ጀርመን እዮም ዝብሕትዎ ነይሮም ኮንትሮል ዝገብርዎ ጀርመን እዮም ነይሮም ናይ ጀርመን ካምፓኒ ቀዳምነት እዩ ነይርዎ መካይና ጀርመኒ ቴክኖሎጂ ናይ ማሽነሪ ናቶም ድዩ ዕዳጋ ናይ ራሻ ድማ ዝቋፀሮ እሱ ነይሩ ሕልፍ ሓሊፎም ኣብ ራሻ ብዙሕ ካምፓኒታት እዮም ደፍርዩ ነይሮም ኣብኡ ነይሩ ፋብሪካታት ናቶም ካልእ ብምቕፃል ቻይና ዝበሃል ድማ ትዝዓበየ እዚ ክልትዩ በቲ ዘሎ ኩነታት በዚ ጂኦፖለቲካዊ ኩነታት ኣሜሪካ ትደፍኦ ደላ ክኸስሩ ወኪሎም ሰው
ሕጂ ናበይ ትምርጫናቶም እንታይ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ እንታይ ክብሉ The outgoing European Commission, Mr. Borrell, is a former president of the European Parliament and a former foreign minister of Spain. Welcome to the program. ሪዎ ዘለኹም ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ዩሮፒያን ዩኒዮን ዝነበረ ጆሴፍ ቦሬል እዩ ቅድሚኡ እውን ናይ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ስፔን ዝነበረ እዩ ሕጂ ወዲኡ ስርሑ ንካልእ ነታ I think ናይ ኤስቶኒያ ፕራይም ሚኒስተር ዝነበረት ከረክባ እዩ ተቐቢሎም ማርያም ኣይተቐበልዋን ኣይፈልጥን እየ ግን ንሳ ስልጣኑ ክትርከበ እያ ትበሃል ዘሎ እስኪ ኣብዚ ኩነታት እዚ ንዑ ዝተገበረ ኢንተርቪው ክንርኢ ኢና Let's start with the killing of the Hamas leader in Gaza, Yahya Sinwar. You've tweeted about this, saying that he was a terrorist and an obstacle to a much-needed ceasefire. But does Israel killing him actually make it even more difficult to reach a ceasefire now? I don't know, but the ceasefire has to be reached, the hostages has to be released, Gaza has to stop being destroyed, and let's start for looking at sustainable peace between Israelis and Palestinians. Otherwise, we will be in the same situation some years from now. እንታይ ንርኢ ኣለና ኣብዚ ኣብ ብዙሕ ነገር ኣንጻር እዚ ሰብ እዚ ሕማቕ ፖሊሲ ከም ዘለዎ ወይ ዕቡይ ፖለቲከኛ ናይ ኤውሮጳ ምዃኑ ብዙሕ ግዜ ገሊፀልኩም እየ ብዛዕባ ኣፍሪካ ብዙሕ ግዜ ኣፍሪካውያን ዘዋፅኦም ዝፈልጡ ይኮኑ ንራሽያ ንፑቲን እኽሊ ስለ ዝሃቦም ደድሕሪኡ ይኸዱ ኣለዉ እናበለ ናይ ኣሽካዕላል ዘረባ ክንደይ ግዜ ተዛረበ ካልእ ግዜ ድማ ኤውሮጳ ጀርዲን እያ ተኻለ ኩሉ ጫካ እዩ ካብ እንስሳታት ድማ ንኤውሮጳ ክንክልክላ ኣለና ዝብል ንኩሉ ሰብ ዘቆጥዐ ዘረባ ተዛረበ ስለዚ ሓደ ካብቶም stubborn ወይ ከዓ ድርቅናን ትዕቢትን ዘለዎም ፖለቲከኛታት ነይሩ ኣብዚ ኣብ ጉዳይ ናይ ጋዛ ክኸውን ከሎ ካብኡ ናብኡ እውን ምስሉይነት ክኸውን ይኽእል እምበር ኣብ ተግባር ዝተጨበጠ ኣይመስለኒን ንእስራኤል ኣብ ነዊሕ እስራኤል ንነተንያሁ ገለ ነገር ክግበረሉ ኢሉ ዝተዛረበ እዩ ነይሩ ሰብ ብኩሉ ነገር ክትሪኦ ፅቡቅ እዩ ኣብታ ፅቡቅ ዝገበረ ፅቡቅ ገይሩ ክትብል ክትክእል ኣለካ የስ ብኣፎም ገለ ክብሉ ክእሉ እዮም ናይ ኣፎም ግን ብዙሕ ክንግደሰሉ የብልና ተግባሮም ኢና ክንርኢ ዘለና ኣንጻር እስራኤል ግን ኣብ ዝሓለፈ ኣዋርሕ ብፍላይ ስልጣኑ ይገድፍ ከም ዘሎ ካብ ስልጣን ይለ ከም ዘሎ ስለ ዝፈለጠ ይመስለኒ ኣመይ ብናብቲ ስልጣን ክቕፅል ድልየ ስለ ዘይብሉ ይመስለኒ ኣንጻር እስራኤል እኳ ይኮነ ኣንጻር ነተንያሁ ብዙሕ ግዜ ተዛሪቡ እዩ እዚ ሕጂ እውን ነቲ ናይ ሓማስ ሓላፊ ያህያ ሲንዋር ቀቲልና ኣለና ኢሎም ኣለዉ እስራኤል ስለዚ እንታይ ማለት እዩ እዚ ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ክትገብሩ ዲኹም ነቶም መራሕቲ ኩላቶም እዮም ዝቐትልዎም ዘለዉ ቅድሚኡ ዝነበረ እስማኤል አይደነ መን ዝበሃል ዝነበረ ንዑ እውን ቀቲሎም እዮም ኣብ ኢራን ማለት እዩ ስለዚ እቶም መራሕቲ ዝበሃሉ ኩሎም ይቐትልዎም ኣለዉ ብሕጂ ዝመፅእ መራሒ ዝቐትልዎም ምናልባት ኔጎሽሽን ሓቂ እንታይ እዮም ዝብሉ ቅድሚ ሕጂ እውን ኣምፂልኩም ነይረ እስራኤል ዝኾነ ይኹን ዘተ ሰላም ክጅምሩን ተጀሚሮም ዋላ ነቲ ናይ ሕዝብላ ዝቐተልዎ እውን ምቁራፅ ናይ ተኽስን ዘተ ሰላምን ክገብር እየ ስለ ዝበለ ሰላም ዝብል ካብቶም ተቃወምቶም ነቶም ግብረ ሽበራ ዝብልዎም ንሰላም ክዛረቡ ከለዉ እዮም ዝቐትልዎም እዩ ዝበሃል ውግእ ክገብሩ ከለዉ ኣይቀትልዎም እዮም እዚ በቲ ኮይኑ በቲ ሕጂ እውን ሰላም ክገብር ነተንያሁ ድሌት ከም ዘይብሉ እዩ ዝንገር ብሓፈሻ ግን ወላ ሓንቲ ክገብር ከም ዘይክእል ወላ ኤውሮጳ ሕብረት ወላ ሓንቲ ዓቕሚ ከም ዘይብሉ ኣብዚ ኣይ ዶንት ኖ እዩ ዝብል there's nothing they can do እስራኤል ክዝዝዋ ዝኽእሉ ዓቕሚ የብሎም እስራኤል ግን ንዖም ንኩሎም ሸበትበት ከተብሎም ትኽእል ነተንያሁ ዝበላ ግን ኩላቶም እሺ እዮም ዝብሉ What are your next steps then to try and actually clinch this truce? Well, we launched at the last United Nations General Assembly week in New York an alliance between many countries around the world in order to try to push for the Palestinian state. Look, the Palestinians exist. The Palestinians are not all terrorists. The Palestinian has the right to have its own state, is have its own dignity, and the only way to ensure security for the Israelis is to make peace with the Palestinians. And this is a hard job which has been failing for years. Yeah, this is true. ኣብዚ ሕጂ ዝብሎ ዘለውን ፅቡቅ እዩ ፈለስጢማውያን መሰል ኣለዎም ናይ ምንባር መሰል ኣለዎም ክነብሩ ኩሎም ካብ ግብረ ሽበራ ኣይኮኑን እዚ ናይ ምንባር ናይ መሬቶም ናይ ዓዶም ናይ ናፅነቶም ክብረቶም ክወሃቦም ይግባእ እዩ እዚ ድማ ንዑ ከይገበርካ እስራኤል ሰላም ክትረክብ ኣይትኽእልን ኢኻ ቴል ዳት ነዚኣ ንነተንያሁ ንገሮ ብፍፁም ነዚ ነገር እዚ ክሰምዕ ዘይደሊ መራሒ ዘለዋ እስራኤል ግን ኣብ ኣሜሪካ ምስ ከደ ድማ ስታንዲንግ ኦቬሽን እዮም ዝህብዎ ነይሮም እቶም ፖለቲከኛታት ስለዚ ናይ ብሓቂ ምዕራባዊ ዓለም ፖለቲካዊ ምምሽማሽ ኣጋጢሞ ኣሎ ፖለቲካዊ ምምሽማሽ እዚ ኸ እንታይ ዝፈጥር ሮማን ኢምፓየር እንታይ ወዲቑ ወይ ዝበሃል ፖለቲካዊ ምምሽማሽ መርሕነቱ ስለ ዝመሽመሸ እዩ መይቱ ሮማን ኢምፓየር ዝኾነ ይኹን ንግስነት ኣይሰዓሮን ኣብ መወዳእታ መፂኦም ኣውዲቖም እዮም ግን ባዕሉ ስለ ዝመሽመሸ እዮም እቶም ካልኦት መፂኦም ከውድቕዎ ኺኢሎም ስለዚ ምዕራባዊ ዓለም ድማ ባዕሉ እዩ ዝምሽምሽ ዘሎ ንሕማቕን ፅቡቕን ንፀሊምን ፃዕዳን ክፈላለ ኣብ ዘይክእል ደረጃ በፂሑ ስለ ዘሎ ዓለም ካብ ትዕዘብ እያ ዘላ ሓያሺ ይኮኑን ኩሎም መራሕቲ ይርእዩ ኣለዉ እዮም
ጉዳይና ፍልስጤም ከም ዝቕፅቕጡ ዝኻሉ ኣካል መፂኦም ብዛዕባ ሂማን ራይትስ ክዛረብዎም ከለዉ ዝሰምዖም ሰብ ኩሉ የለን የስ ብሓይሊ ከስምዑ ክእሉ እዮም ንግዚኡ ገዳገለ ስለ ዘሎ ምስ ግዜ ግን ኩሉ እዚ ነገር እዚ እታ ኩዕሶ እታ ነገራት ካብ ኢዶም እናወፀት እያ ትኸይድ ዘላ መዓልታዊ ኤቭሪደይ ነፍሲ ወከፍ ፀሓይ ዝበረቐትላ መዓልቲ ኩነታት ካብ ኤውሮፓን ካብ ኣሜሪካን እናወፀ እዩ ዝኸይድ ዘሎ እዚ ከዓ ክቕይርዎ ይክእሉን they cannot do anything ንሳቶም ጥራይ መንገዶም ከስተኻኽሉ ዘለዎም ነቲ ክውንነት ክቕበሉሎም ንሃገራት ፀቂጦም ከም ድሌቶም ክገብሩ ከም ዘይክእሉ ይርዶም ኣሎ ነዚ መን ተረዲእዎ ኣለካቦም ንላዕሊ ኣብዚ ስምዕዎ It was very loud. You said that Chancellor is against two decisions. What I didn't hear. What they said. First is the invitation, and then the use of weapons, of Western weapons against targets in Russia. yeah, okay. So ብዛዕባ ቻንስለር ናይ ጀርመኒ እዩ ትሕቶ ዘሎ ኣብ ዓብዪ ኣፅዋር ተጠቂምኩም ንራሻ ምህራምሲ ክትጥንቀቑ ኣለኩም ኢሉ ኣሎ እቲ ቻንስለር ናይ ጀርመን ኢሉ ይሓቶ ኣሎ መልስና ትስምዑ ሕጂ We had a lot of different conversations with Olaf and with other partners who really has these possibilities to help us with long distance, yes, long range. So first of all, I mean, for today, Ukraine used on the territory of Crimea a long distance weapon. We used it and we had success. Really destroyed how many? 20 for today? How many? 23. Yeah, for today, 23 enemy ships. Yeah, huge result. We use different weapons. First of all, our own Ukrainian production, long-distance weapon. Second, UK, Storm Shadows and Scalps of France. Yes, that's what we used. We never used Germany long-distance weapon. Why? Because they never provided to us. That's why I don't discuss with Olaf to use or not to use. I have to do the step back. So እንታይ ዝብል ዘሎ ብዛዕባ እንታይ እዩ ዘለንስኪ ዝዛረብ ዘሎ ለንከነ ዝዛረቦ ዘሎ ዳርጋ ናይ ኣንፅርፅሮት ስለ ዝኾነ ብዙሕ ሓቅታት እውን የውፅእ ኣሎ እንታይ ዝብል ዘሎ ዘለንስኪ ንነዊሕ ኣይትተኩሱ ወይ ተኩሱ ክትብል ከለኻ ንሕና ምስቶም ምሳና ንውግእ ዝሕግዙና ዘሎ ምስተፈላለዩ ሃገራት ዝተፈላለየ ኮንቨርሴሽን ወይ ከዓ ዝርርብ እዩ ዘለና እቶም ንነዊሕ ካብ ዩክሬን ወፃኢ ወይ እውን ርሑቕ ዲስታንስ ክንሃርም ኣፅዋር ዝሃቡና ከም በዓል ዩኬይ ስቶርም ሻዶ ዝበሃል ወይ እውን ናይ ፈረንሳ ከምኡውን ኣሜሪካውን ሃይመርስቲ ዋላ ኣታክ ምስ ዝበሃል እውን ሂባቶም ነይራ እዚኦም ዝሃቡና ናቶም ምሳቶም ዝገብሮ ብኡ ተኩስና ከባቢ 23 መራኽብ ናይ ፈረንሳ ናይ ራሻ ይዕኒና ኢና ዓብ ዓወት እዩ ንዓና እዚ ኢሉ ኦኬ ምስ ጀርመን ግን ንነዊሕ ተኩስና ክዕኑ ዝኽእል ኣፅዋር እውን ስለዘይሃቡና ምስ ኦላፍ ሾልስ ቻንሰለር ናይ ጀርመን ብዛዕባ ኣይዛረብን እዩ ዝብሎ ዘሎ ስለዚ ከይሃበኒ ምስ ክዛረብ ኣይክእልኒ ኣብዚ ሕጂ ስምዕዎ We need his long distance weapon. This is first. I respect his opinion. It's his right to agree or not agree. But he can't recommend us to attack or not attack because he never provided. I think he can give us and say, you see, but not give permission. But give us, but not give permission to use. But give us and demonstrate the will of support and say, of course, okay, so we began to support Ukraine with it. Okay, እንታይ ዝብል ዘሎ ሓንቲ ከይሃብካና መልሓስካ ንዊሕካ ምዝራብ ቅቡል ኣይኮነን ስለምንታይ ከም ዘይሃበና ርእቶናቱ ይርዳእኒ እዩ ግን ኣብዘይሃቦ ዝኾነ ኣፅዋር ከይሃበና ትእዛዝ ክበና ግን ቅቡል ኣይኮነን እናበለ ንቻንስለር ናይ ጀርመን እዩ ፅቡቅ ገይሩ ዝሃርም ዘሎ እዚ ከዓ ኣብ መንጎ ጀርመንን ዩክሬንን ዘይምርድዳእ ከም ዝተበፅሐ ሓደ ደር ቢልድ ዝብል ናይ ጋዝ መፅሄት ናይ ጀርመን ኣውፅኡ ነይሩ ኦልሞስት ጀርመን ኢዳ ክስሕብ ክትፍትን ከም ዘላ እቲ ኩናት ዩክሬን ምስ ዓራ ዘይተርፍ ምዃኑ ስለ ዝፈልጡ ዘለዉ ዝህብዎ ኣፅዋር ከጉድሉ ምዃኖምን ኢዶም ክስሕቡ ይፍትኑ ከም ዘለውን ዝገልፅ ሓበሬታ ኣውፅኣ ነይራ ሶ ንሪኦ ዘለና ኩነታት ካብ ግዜ ናብ ግዜ እቲ ንነዊሕ ዘይቅበልዎ ዝነበሩ ሓቅታት ንክቕበልዎ ይግደዱ ኣለዉ እንደ ዩክሬን ኣብ ጉዳይ ኣብ መንጎ ተሪፋ ከም ዘላ ኣብ ዝሑል ቦታ ዋላ ሚኒስትሪ ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ እውን ነጊርዎ ነይሩ እዩ ነቲ ቪክተር ፕላን ናቶም ከም ዘይድግፍዎ ሳቶም I recall, Phil, was about the victory plan and whether or not we endorse the victory plan. Again, the victory plan is President Zelensky's plan, and we're going to do everything that we can to provide the security assistance to support the president as he
tries to accomplish his objectives. Now, what we all want to make sure that we continue to do is to link military objectives to strategic objectives, and that dialogue continues. And I just met with Minister Umerov today. We talked through a number of those things. Again, our focus is going to continue to be on doing everything that we can to support the victory plan. So again, the victory plan زيلينسكي ስለ ዝኾነ ንዑ ክንሕግዞ ዲና ኣይንሕግዞን ንሕና ዝከኣለና ክንገብር ኢና እቲ ፕላን ግን ናይ ዘለንስኪ ብዙሕ ብዛዕባ ክንዛረብ ኣይንኽእልና ይብላ ኣሎ ብንጹር እውን ኣብዚ ሓቲቶም ነይሮም ብዛዕባ እዚ that the U.S. able to carry out some. Continue to do that. Thank you. Our second question will go to Andrei Smolyakov, Novaya Gazeta Europa, right here in the back, in the middle. Okay. Thank you. Mr. Secretary, Ukrainian military has been able to carry out some effective UAV strikes deep into Russian territory, but there have been reports, especially in Russian and Ukrainian language media, that the U.S. has discouraged those attacks. Is there any substance to those reports? And if so, is the U.S. willing to support such operations in the future? Actually, Andre, we've seen the Ukrainians use their long-range UAV strike capability to great effect. And we saw recently that they were able to take out a number of strategic level ammunition supply points, which has had an impact on the battlefield. I think what's important to point out here on እንታይ ዝብሎ ዘሎ እዚ ከዓ ወላ እውን ነቲ ብገጀፍታ ኣፅዋር ዘይኮነሲ ወላ እውን በቲ ድሮናት ተጠቂምካ ዩኤቪ ማለት ድሮናት ተጠቂምካ ኣብ ውሽጢ ራሻ ዝግበር ዝነበረ መጥቃዕቲ ኣሜሪካ ዩክሬን ጠጠው ከተብሎ ከም ዝኣዘዘታ ወይ እውን ከምዚ ተባባዓታ ንክትቅፅሎ ዝገልጽ ሓበሬታ ኣብ ናይ ዩክሬን ሚድያ ወፂኡ ከም ዝነበረ ይነገር እዩ ከምኡ ትገብሩ ኣለኹም ዲኹም ዝኾነ ይኹን ኣብ ውሽጢ ራሻ ዝግበር መጥቃዕቲ ጠጠው ከብልዎ ትእዝዙ ኣለኹም ዲኹም ይብሎ ኣሎ again ጎቦ እንድሕር ከይዱ ኣሜሪካ ማለት እወ ማለት እዩ ይኽልክሉ ከም ዘለዉ ንጹር እዩ ዝኻ እንታይ ዘርእየካ ኣሜሪካ ፒቨት ክትገብር ወይ እውን ካብቲ ኩናት ናይ ዩክሬን እግራ ክትሕፅር ትፍትን ከም ዘላ እቲ ኩናት ጠጠው ክብል ድሌት የብሎምን ምክንያቱ ኩናት ረብሓ ስለ ዘለዎ እቲ ዲፈንስ ኢንዱስትሪ ናቶም ይደልዩ ግን እታ ኩናት ቀስ ኢሎም ናብ ኤሮጳ ከሰጋግርዋ ናብ ኔቶ ከሰጋግርዋ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ሳቶም ካባ ሸተት ኢሎም ክወፁ ዝኾነ ይኹን በዓልኩም ግበርዎ ንሕና ኣሲስት ክንገብረኩም ኢና ሓሳብ ክንበኩም ኢና ኣፅዋርካ ክትገዝኡ ትኽእሉ ኢኹም ካባና ኢሎም ሸተት ኢሎም ካባ ክእለ ይፍትኑ ኣለዉ ስለዚ እዚ እቲ ጉዳይ ዘሎ እምበር እጀቲ ምክንያቱ እቲ ውሽጢ ራሻ ክሃርቡ ተጀሚሮም ኤስካሌሽን ናብ ካልእ መኣዝን ክኸይድ ክእል እቲ ኩናት ንኣሜሪካ ድማ ከይፈተወቶ ናብቲ ኩናት ክትኣትወሉ ትኽእል ግዴታ ክፈጥረላ ስለ ዝኽእል ንዑ ክፈጥር ዝኽእል ነገራት ግደፍዎ ኣብቲ ውሽጢ ዩክሬን ዘሎ ሰራዊት ግን ተቃለስዎ ቆፅሉ ክሳብ ሓደ ሰብ ዳርጋ እዮም ዝብሎም ዘሎ ብእግረ መንገደይ እንታይ እውን ዝብል ሓበሬታ ወፂሎ እቲ ናይ ግፍ ግዱድ ዕስከር ናብ ዩክሬን 25 ገይሮሞ ዘለዉ ናብ 18 ከውርድዎ ብጣዕሚ ፃቕጡ ይገብሩሎም ከም ዘለውኒ ነቲ መንግስቲ ናይ ዩክሬን ስለዚ ነፍሲ ወከፍ ወዲ ኣብቲ ሃገር ዘሎ ናብ ግንባር ክወስድዎ እዩ እቲ ዕላማ እዚ ኩናት እዚ 2 ዓመትን ገለን ገይሩሎ ዩክሬን ንቡር ሂወት የብሉ ናብ ዝዋን እዚ ከባቢ 2 ዓመት 3 ዓመት ጠቅላላ ልክዕ ከምቲ ኣብ ትግራይ ዝነበረ ትምህርቲ የለ ገለ የለ ዝነበረ ትመንሰይ ኣጎላጎል ተሪፍ ዝነበረ ልክዕ ከምኡ ኮይኑ ኣሎ እዚ ግን ወላ ሓንቲ ብዛዕባ ዝዝረብ የለን ተርዲኹም ኣለዎም ወላ ሓንቲ ዘይዝረብ for some reason ኣብ ኤርትራ ንዝመሃር ንዝዓቢ ዘሎ ግን ኩሉ ግዜ እንታይ እዮም ዝገብርዎ ወላ ሓንቲ ከም ዘይረኸበት ትመንሰይ ስለዚ ናብ ኩናት ዘሎ ነገር ሕማቕ ኣላ ይብሉን እዮም ኣብ ሓውሲ ብሰንኪ ኣብ ጎረቤት ዝነበረ ፖለቲካ ኣይ ኩናት ኣይ ሰላም ኮይና ዘላ ሃገር ግን ኣብ ግሓር ነብሳት ከም ዘላ እዮም ዘረቡ ስለዚ ኩሉ ነገር ኣስተውዒልኩም ክትርእይዎ ክትክእሉ ኣለኩም ኣነ ዜና ዝቕርበልኩም ከሎ ነቲ ነገር ክንፈልጦ ጥራይ ኣይኮነን retroactively ገምጢልኩም ኣብ ትናትና ፐርስፔክቲቭ መለስዎ ስለምንታይ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝኽተልዎ ዝነበረ ፖሊሲ ስለምንታይ ነይሩ ኤርትራ ንድሕንነታ ሓደጋ ስለ ዝነበራ ኣብ መሬታ ኮፍ ዝበለ ሰራዊት ናይ ወፃኢ ናይ ካልእ ሓይሊ ስለ ዝነበረ ካብ 2018 ድማ እቲ ኩነታት ኣይተፈትሐ ነይሩ እዚ ኩናት ናይ ትግራይ ካብ ዝግበር ድማ ከም ንሪኦ ኣለና ፈኻራታት ስቲል እዩ ዘሎ ስለዚ እቲ ሃገር ወላ እኳ ናብቲ ናይ ንቡር ሰላማዊ መንገዲ ከይተደልያ ንኸይትኸይድ ሓፁር ዝገብር ብዙሕ ምክንያታት ኣሎ እዚ ከዓ እቲ መንእሰይ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ሰላማዊ ሂወት ንኸየንብር ፖሊሲ ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝኾነ ስግኣት ክትፈጥረሎም ኣለካ እቲ ሃገር ኩሉ ግዜ ኣብ ሓውሲ ኩናት ኣብ ጅሆ ክትተሓዝ ከም ዘለዋ ምሉእ ሓይላ ናብ ልዕባ እንተገይራ ክትምዕብል ትኽእል እያ ካብቲ ዘለሃቶ ንላዕሊ ክትከይድ ትኽእል እያ ዝብል ፖሊሲ ስለ ዘሎ ለንቀነ ግን ሓዳሽ ኣርእስቲ ረኺቦም ኣለዉ እዚ ሓዳሽ ኣርእስቲ እስከ ስምዕዋ Well, next, it is proof that that military pact between North Korea and Russia signed in June was more than just a symbolic show of solidarity. Pyongyang will deploy thousands of soldiers to Ukraine's front lines, cementing its military alliance with Moscow. For more, France 24's senior international affairs editor Rob Parsons joins me now on set. Hi, Rob. Is this announcement?
Well, it's very significant. First of all, I think we should say ሶንታይም ዝብሉ ዘለዉ ሰሜን ኮርያ ብዙሕ ሰራዊት ንራሻ ክሰድድ እያ ዝብል ዘረባ ዳርጋ ኩላቶም ከጋውሕዎ ቀኒዮም ኣለዉ ሓቅነቱ ብሕጂ ክረጋገፅ ኣትሊስት ስለያ ናይ ደቡብ ኮርያ ኢልዎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ክንምንታይ ኣገዳስነት ኣለዎ እዚ ጉዳይ እዚ ነዚ ነገር እዚ ብዝተፈላለየ ፕሮፓጋንዳ ክነፍሖ ከለዉ እስከ ንስማዕ Pyongyang hasn't confirmed this yet, but the information is coming from a variety of sources, including South Korea's National Intelligence Service, Volodymyr Zelensky, Ukraine's military intelligence service, and they're all saying that somewhere in the region of 10 to 12,000 North Korean troops are already in Russia, in the far east of Russia, Khabarovsk, Vladivostok, Ussurisk, Blagoveshchensk, all towns on the border with China. In the case of Vladivostok, also very near to the border with North Korea. So they're there, they're being trained, apparently, according to the National Intelligence Service of South Korea. ዘንታይም ዝብሉ ዘለዉ ሰሜን ኮርያ ምስ ራሻ ዝገበርዎ ምስ ፑቲን ቭላድሚር ፑቲን ጌሸቀሎ ዝገበርዎ ስምምዕ ኣላያንስ ከም ዝገበሩ እዚ ግን ናይ ዘረባ እዩ ሓሳክት መናውራ ኢሎም ከነኣእስዎ ብዙሕ እዮም ፈቲኖም ኣብ ተግባር ግን ፑቲን ዝገብሮ ስትራቴጂካዊ ምንቅስቃስ ኩሉ ግዜ ሾክ ምስ ገበሮም እዩ ኩሉ ግዜ በሰንበዶምን ከም ዘጉርዑ ምስ ገበሮምን እዩ ፑቲን ኖውስ ኤግዛክትሊ ብዝሒ መሓዙት ዘይኮኑሲ ኣገደስቲ መሓዙት ከም ዘድልዩኻ ብዝሒ መሓዙት ኣይኮኑ ዝጠቕሙኻ ኣገደስቲ መሓዙት እዞም መሓዙት እዚኣቶም ድማ ዓለም ብፍላይ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ኣይዞሌት ገይሮም ሓሲቦሞም ዝነበሩ ሃገራት እዮም እዞም ሃገራት እዚኣቶም ራሻ ኩሉ ነቲ ሃገር ንኣብነት ንሰሜን ኮርያ ኩሉ ዘድልያ ክትባ ትኽእል ሃገር እያ ራሻ ሰሜን ኮርያ ንእሽተይ ሃገር እዩ ኣዝዩ ብቁዕ ናይ ሕርሻ ቦታ ዘለዎም ሃገር ኣይኮነን ግን ኣብ ኢንዱስትሪ ናይ ኣፅዋር ናይ ካልእ ግን ንፋዓት እዮም ስለዚ ኤግዛክትሊ ንሱ ድማ እኹል ትርፍ ሕርሻዊ እቶት ኣለዎ እቲ ቭላድሚር ፑቲን ራሻ ዝበሃል ኣብ መሬት ስለ ዝኾነ ሰሜን ኮርያ ድማ ብዙሕ ህዝቢ ኣለዎ ሰራሕተኛታት ካብኡ ክረክብ ይኽእል ወታደራት ካብኡ ክረክብ ይኽእል ኣፅዋር ካብኡ ክረክብ ይኽእል ንሰሜን ኮርያ ድማ ነዳዲ የብሎምን ነዳዲ ብብዝሒ ክቦም ይኽእል ብዙሕ ነዳዲ ስለ ዘለዎ ጋዝ ክቦም ይኽእል ካልእ ኩሉ ማዕድናት ዘድልዮም ክቦም ይኽእል ነቲ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ናቶም ንምሕያል ድማ ቴክኖሎጂ ክቦም ይኽእል ኢንዱስትሪ ናቶም ንምዕባይ ቴክኖሎጂ ክቦም ይኽእል ስለዚ ንሰሜን ኮርያ እቲ ዝበለፀ መሓዛ ማለት ራሻ ማለት እዩ እዚ ክትገብር ግን ክሰርሓሉ ኣለካ ሰሜን ኮርያ ድማ ኤግዛክትሊ ፀገም ናይ ፑቲን ይፈልጡ እዮም እንታይ ትደሊ ምናልባት ሰራዊት ኣብ ግንባር የድልዩኻን እዮም ርግፀኛ ኢኻ ኩሉ ሰብ ከምኡ ይብል ራሻ ኣብ ግንባር ሰራዊት ከም ዘየድልያ ግን ኣብቲ ሎጂስቲክስ ብዙሕ ነገራት ሰራዊት ናይ ሰሜን ኮርያ ምናልባት ኣብቲ ናይ ኣፅዋር ዘፍሪ ፋብሪካታት ድዩ ኣብቲ ናይ ገለመለ ኣብ ሎጂስቲክስ ከልይዎ ይኽእሉ እዮም ዓቕሚ ሰብ ናይ ሰራዊት የድልየካ ኣብ ዝተፈላለየ ስለዚ መይቢ ኣብኡ ክሕግዝዎም ክመፁ ክኽእሉ ኮን እዮም ነፍሲ ወከፍ ሓገዝ ድማ ኣብ ኩናት ንዘሎ ሃገር እንተረኺብካ ቀሊል ኣይኮነን በዚ ኮይኑ በቲ ግን ቭላድሚር ፑቲን እዚ ኩነታት እዚ ነቲ ውግእ ናብ ካልእ ኤስከሌት ክገብሮ ከም ዝኽእል ይፈልጥ እዩ ናይ ሰሜን ኮርያ ሓገዝ ክጥቀም ይኽእል ዶ ክወስድ ይኽእል ዶ ኣይወስድን ንበዓል ነፍሱ ዝኻልእ ሕቶ እዩ ብዙሓት ንራሻ ብቐረባ ዝፈልጥዋ ሓሶት ምዃኑ እዮም ዝዛረቡ ዘለው እቲ ኣብ ኩናት ኣትዮም ኣንጻር ዩክሬን ክዋግኡ መፂኦም ዝበሃል ዘሎ ቅቡል ዘረባ ከም ዘይኮነ ምክንያቱ ኣብ ኩናት ዝስዕር ዘሎ ሓይሊ ተወሳኺ ሓይሊ ክኾነ ኣይደልን እዩ ኣብቲ ዓዱ ድማ ሰራዊት ብዙሕ ህዝቢ ዘለዎ ግፋ ዘይጀመረ ኢቨን ሪዘርቭ ሰራዊት ኣብ ካልእ ቦታታት ዘለዎ ዘየተወ ዘሎ ናብኡ ሰራዊት ንክሰድድ ዝግደደሉ ምክንያት የለን ግን እዛ ዘረባ ሸንኮለል ዘብልዋ ዘለው ገለ ነገር ክገብሩ ስለ ዝደለዩ እዮም ሰሜን ኮርያ ስለ ዝኣተወት ንሕና ድማ ገለ ክንገብር ኣለና ንምባል ወይ እውን ዩክሬን ገለ ሓገዝ ክግበራላ ኣለዎ ክብሉ ስለዚ ክጥቀሙላ ስለ ዝደልዩ ዘለው እያ እምበር ክውንነት ስለ ዘለዎ ኣይኮነን ምናልባት ኩሉ ግዜ እዚ ዝብልዎ ድማ ብኢንዲፐንደንት ሚድያ ክንሪኦ ኣለና They're being issued with Russian uniforms and IDs, false IDs, from parts of Russia's far east, from Yakutia and Buryatia, where the people are quite Asiatic looking, so I suppose they may just be surmising that they could get away as being Buryats or Yakuts. But this is really significant. I mean, this could mean, if the North Korean troops are used in combat, that North Korea will be fighting for the first time in its existence in Europe against Ukraine. Volodymyr Zelensky says this could be the first step towards world war, probably taking it a bit too far at this stage, but the United States expressed concern about it. ዘለንስኪ እዚ ጉዳይ እዚ መጀመርያ ናይ ቀዳማይ ኩናት ሳልሳይ ኩናት ዓለም እዩ ክኸውን ኢሉ ብዓውታ ጨዲሩ እቶም ሰራዊት ናይ ካልኦት ሃገራት ናይ በዓል ኔቶ ናይ ገለመለን ኣብ ውሽጢ ሃገሩ መፂኦም ክዋግኡ ከለዉ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ኣይጀመረን ማለት እዩ ስለዚ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ዝጅምር ንፑቲን ተሓጊዝካዮ ጥራይ እዩ ብናት ካልኩሌሽን ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኩነታት ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ሓድሽ ነገር ሓድሽ መድረክ ሓድሽ ኩነታት እናተገበረ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ነዚኣ ብኩሉ ሓፍከፍ ከብልዋ ኩሉ ሚድያ ብዛዕባ ትዛረብ ዘሎ Syria, as you may know, has like the fourth largest military, over 1 million personnel. Zelensky says if the reports are true, this would be a world war. What is the state of play?
What does it mean for America? And something America can do that is making a big difference already, and they need to do it more. Why? Dan Rice will explain. The president of the American University in Kyiv, former special advisor to the Ukrainian commander-in-chief. Good to see you, sir. Good to see you. Thank you for giving me the heads up that it is time to check in. What is the state of play? What does the North Korea move mean? This is a very frightening time, Chris. እዛ ኢንተርቪው እዚኣ ራእይዋ ክስምብዱ ኢኹም ድማ ክንዲ ምንታይ ናብ ኩናት ሕልሚ ከም ዘለዎም ገለ ሰባት ኣብ ኣሜሪካ እቲ ኩናት ድማ ክሳዕ ክንምንታይ ረብሓ ከም ዘለዎ ስምዑ ሕጂ ብዛዕባ እዚ North Korea entering the war is a very scary predicament for several reasons. One, Putin is running out of troops. He's already euthanized his prison population. Over 700,000 Russians have been killed or wounded. He decided on a war of attrition, and the Ukrainian armed forces are destroying his army. He's running out of troops. He doesn't want to go to mass mobilization. So he went to his friend Kim Jong-un, and North Korea is now apparently supplying troops. And Ukraine has already killed some. እንታይ ዝብል ዘሎ ዩክሬን ብጣዕሚ ኣናብስ ስለ ዝኾኑ ንራሽያ ሰራዊቱ ንፑቲን ሰራዊቱ ስለ ዝወድዎ ካብ ህዝቡ ድማ ዕስክር ሓድሽ ሰራዊት ስለ ዘይደለየ ካብ ሰሜን ኮርያ ከይዲ ይወስድ ኣሎ That doesn't make any sense. ኣዚ ወላ ሓንቲ ትርጉም ዘይብሉ እዩ ከመይ ጌራ ዩክሬን ሲ ሰራዊት ናይ ራሽያ ክትወድኦም ትኽእል It just doesn't make sense. Air superiority መን እዩ ዘለዎ ራሽያ እዩ ዘለዎ ኣፅዋር በብዝሒ ራሽያ እዩ ዘለዎ كهاجم زفتن زنبرة ويونت سرايد نيراشا كوت زفتن زلو يوكريني نيرو سلازي يوكرين وتهدرات ودي حمزلا بوقعي كندق زي تزاريبا كما يجري أسوار وحيدنا يلوم ليتم حالتم بخيوم يوم كما يجري سرايد نيراشا كودوم زغلو أسوار راشا تفري زلا لناي أمريكان أوروبان كفري وزغلو سلسة أسفنات تفري حمزلا بعلم نجيرهم ناي أوروبان أمريكا سلازي كما يجري يوم سراويد ناي يوكرين راشا زيادة قاتلو مخل كالاي زي war of attrition is bad وقنا أسوار دما بزحاس وار زلوت رايز بزحاس وار زلوت رايز ما زقتل هذه ندخلوا انفراستراكشر يكون كم زي عينت انوات كتورد تخل على راشاسي كما يجرى سراويد ببزح ميتوا for some reason تايك غبري في تونس كنا راشا سراويد زموتو صبو غيرهم كم زفلتونا يوكرين غنا يفلتوني من يوكرين عم كبيدي حتى حق قلتهم independent media زو كل غزي سراويدنا راشا كم زي تتنكفه سراويدنا يوكرين غن اب قدام يكون عالم كنت زقاطمه موت اقاطيمو خم زلو يمزنغرو زلو ስለዚህ كنت منتاي ا ميديا متيوم كم عبيت ميدياات متيوم نكحسو خم زغلو طرح in Ukraine so that in a crazy world there are North Korean troops inside Ukraine fighting for Russia it is becoming a world war. What does it mean for us? The U.S. needs to continue to work with NATO to fight the aggressors. The aggressor countries are clearly North Korea, Iran, and Russia that are coming together. And let's not forget China. China is a part of this. North Korea is beholden to China. 97% of its food and fuel comes from China. Kim Jong-un would not be in Ukraine had it not been for Xi Jinping's approval. Xi Jinping actually operated with Putin on the invasion and asked Putin to delay it until after the Olympics in 2022 when the Olympics were in Beijing. So this is becoming a world war supported by China, supporting Russia to So Raywan, again, تزربات propaganda, pure propaganda زبال كم زي مثلا ضروري propaganda. ماشي China نتوج تناوح لا إيران تناوح لا سمين كوريا راشا ساعتهم كتات تقول لهم ناي سلام بقتايم سم يقول نسلام سعر زلوا أمريكا نسلام الرجعتن كم تسرع زلا جيري تزرب نزز عم سب هلاوي خات زحزناكا سم بالي كون سسرعي لوبيست ويكا كابتن اسوار كونتراكتوري كشيت نتا اسوار لك كم زي تلفزيون دشي سبت زي تلفزيون كم زي 5 زبلاكا كومي لك اسغانا اسوار شات سلزغوني كم قبلي حلف علي فو بزعبه حنت اسوار لك كم زي تليفون دشي زلو خزارب كسمعوا يغم انتي زبل زلو بعد تشاينا بزكينات ايد زي بلوم اسوار زي يقبلوا هاغورو جن بليونات ገንዘብ اسوار تقبل زلا نسوم ناي سلام مخانم اب اسرائيل تخونه سلام لغيورد وجن كقصل تقبر زلا هاجر زلاتو attack the Ukrainian people and basically genocide, supported by the two state sponsors of terror, which is Iran and North Korea. North Korea is now sending troops. North Korea has one of the largest armies in the world, over 1 million men under arms, and they're now operating in Ukraine. And Ukraine needs to destroy not only Russian troops now, but also North Korean. And we need to support them with everything we have. So on the category of the last part, everything we have, you sent me a note saying, hey, we got to talk. I got to explain this cluster munitions and why they're working so well and what needs to be done there. But then I also want you to unpack the political situation, Dan, because it seems like the military fix is easy in terms of how the U.S. can help. But this is not a... Well, Chris, the whole solution and the whole defense of Western Europe has always been based on cluster munitions. Any freedom-loving, best way to kill Russians in large scale. And that's what we fought to get for Ukraine, and we did get them. And the President of the United States and a bipartisan group from left and right supported cluster munitions. First for artillery howitzers, then for HIMARS launchers, and then... So, the cluster ammunition زبهال كم زنا cluster bomb زبهالي كمو بقى العنترة كنت كمان لنا بوجيرنا رشاويان كن قتل مالنا سمين كوريا
نبحكي أتي نتا كلاستر بومبس نعا أدفرتايز كبر زمت أسابيو كل هذا حجي قسم ويهم نعت رايد زارب. We should have been supplying right at the beginning. Now we're supplying the right ones. Now we need to go in quantity. You're talking about the only army in Europe that could have defended itself against the Russian army, Ukraine, and now is having to fight the North Koreans. We need to supply Ukraine with everything we have, especially cluster munitions. If we give enough cluster munitions, they will destroy both. Quick here, but a lot of people think it's not legal. Will it be seen as an escalating move at the last moment that America needs that? Not all, Chris. We've already. دريوم كم زي أمتي نتكوينات بناي بحكي يوم زت أكلوا زي كلاستر بومبس تبعال أبزحات أجرات قبولها يكونن حماق بومبس لزخونة نو كم زبالي لأن كنت قد محجوة تتكي ممليه من أيام يوكرين هجون كنت كملوا لهم نوع تتكي ممزخونة نجر كعنوا كخلوا لهم كأصل تراي كخلوا لهم نا يوكرين زبي كو نتناي راشا سراويت نتناي سمين كوريا سراويت تيزلو كودو ولا يبلالو تكملوا كعندر كلوسي سكلاستر بومب غير كسرت قتل كلا نيكولار بومب غير كتهرمهم كم تخلقنا يفلتني هو كير استقتلتهم كذا يوكريناوين لذي اتي ابتو كوينات نمسفح فحزلو جكانن كوينات ربح مقانون كابزياتهم يخاتسمعون بعد لا تخدينهم كمزي سيريس الاكسبورتس كوينهم يمدموتسو قد كوينات نحتاتهم انجيرا يلقع كمزي دا تلفزيون فابريكات سرح تلفزيون مشات ربح زلو ويون تليفون بمشات كنبر زفتن لقعكم يمزيهم تصور عشيتهم سلازم نبرو أدفرتايز قبل زلوا زمتي كلاستر بوم بتعمل صبغي وصي تاوي أبزو جز نابله لك كمزي نبرد شيء زلوا غيري أدفرتايز قبل أبكم درجينا بس هنا زلنا لو في حليفهم على التلفزيون متيوم نتصور نتنسون بروموتس قبرو نوعيهم بروموت قبرو زوج زلوا very sad part of the story بزون نقتل إذا أنا سمين كوريا بيزي أجراتهم زلاجن إسكان ملاسبتي دبلومات Ukraine, President Zelensky presented what he called his victory plan to the EU Council. You have said that that Europe needs to support Ukraine stronger and faster, but there's still this blockage on the 6.6 billion euros through the European Peace Facility. Again, there's no magic wand, I guess, but what would be the way forward on that? I am confident that in my last Foreign Affairs Council in December, I will found a magic wand and will put that solution on the table. But this is not the only blockage. There are other differences on approach about how to perform our support to Ukraine. The issue of the long-range missile, the issue of have we to authorize Ukraine to use our arms in order to hit into the Russian territory. This is maybe a more important issue than the 6 billion. Have you been arguing for allowing those longer-range missiles then? كان ريد لنا أبكيناتنا يوكرين كون كله زي حدا كابتم extremely حدا جنيا مرجع الزنبرة سبيو تكوينات بزخوني يكون من قدنا خي ودا راشا كتسعر اللوات رايزبل أقولها تحساس بعض اللويو بنسعروا راشا تسعرهم زلا جيزي سلدي وحط لهم زلو نايب حكي حدا جنيا درجانا زلنا حانتنا عيد حقو سنة نجار انتلا ويون حقو سنة قايبل نيجن كابنا أبرق تبلا نجار زيوم مرح تجاتهم تني كل راو بومبا بيدهم زي مهلا وترايو برجعتهم بس زخدوا زلو كنتي معرت جنزب زبوا زلو قال طريقة يوم قدم مدفونا خويني دسمعنا مهنياتو بفتسم عندراناتهم دوب زي زلو يكونن أبزس كان اسمع بتخالي من قد خمريو يوم يومتم تخكلني حبري تغبونا زغلو and BRICS, but let me start with Ukraine. Is there any truth from your understanding and your sources and your observation of Russian media to the allegations that the North Koreans have sent troops to Russia to fight against the Ukrainians and that some of those North Korean troops have defected to the West? No. Okay. I mean, it would be humiliating to President Putin, of course, with the size of his population and with young men volunteering to the military for him to have to call on North Korea to send troops there. But this is what is this? A PR stunt? سنتايز ولا زلوتي أبو زلو بيبي إسكوبار غازيتنيا أب راشا زغمتي برازيلا غازيتنيا أب راشا أو قوام ذي كنا سبي إسيا نازو رز خيري عبي كومنتاتوري صحافيو انتايز ولا زلو زينا يسمين كوريا زبها زلو حسوتي بلالو بزوج زيون قبل لي أنا راشا من حبريتا ويون سورسز كم زلو بزو حاجة داس حبريتا ذهبا أبتك بارو مسترعي حبريتا زلو ويو سلازي زي زبها زلو ادفرتايزمنت نتسمين كوريا كالم تتاوي ون فلوي حاجز نقرأ بزو تكملوا زلو ينبر زخون استرعي لن خايب لالو by Kyiv? Russia doesn't need anybody. They have more than enough. They don't need a new mobilization, and they have enough reserves. If they need in the front line, they have enough reserve troops. And if that would ever happen, it will be a mediation for the DPRK as well. They don't do
سنتاي زبل زلو راشا أخول سراويت أبقى مارترا إذا كنت أب ريزرفون زلو سراويت يا سراويت زلي أنا يروك أب ريزرفون أمتي أخذ قبر مخالت أنت زي اللي دما كنت عسكرون مخالت كافزبا استفلا لي موبيلايزيشن مالت عسكرنا بسخوانه بقفالي بقى غير كاخذ عسكر كلا غايو كومو وين كنتكم كومو وين تتكم يهلان سلازي بولا انت نزمو صطريات عسكر زلا حساب حجي وتدرنا تقبر زلا ناب كومو زدفاف كنتا سلدي تفتر الله سلازي أوج حسد كون دخلي ترايز زلا this anywhere, of course not. One thing is the DPRK sending a missiles to Russia. That's one thing. Another thing is to send troops and on top of it, potential defectors. Troops in North Korea, they are not potential defectors. They are heavily screened. This is another childish. Well, if North Korea sends missiles, will it send troops or technicians to operate those missiles? They don't need it. The Russians go there, they learn, and they come back. Got it. Russians are very good at it, you know. Okay. What? So انتايو تي منالبات انت سريدهم كمان سراويت السدو نيرم ناي كاب كوريا تم سراويت ايدهم كوب زغولو سراويت هيكون تم ريلي مروص سراويت يم كسدو زغولو اكمتات كولو زغولو نتهاجر كوكلو زغولو قال دما انتاي زبل زلو منالبات نتي اصواري يبغالو يم كوريا ني راشا مسايلات تبع كم زلا فلوت يلو نتي مسايلات كمهرو زغولو كمص زغولو ديلو راشاويان كيدوم تماهيرو ما كابو يم زملسو مخنياتو سراويت تمچ كال صقم كمص كم زغل سلد فلت بوتين نت كوينات ناب كال معزن نخيكيت لعلتن كاغو زلو ون سلو زغونه. What is the status of the Ukraine incursion into Kursk? Oh, apparently they lost over 20,000 killed in action and growing every day. So, and of course, this disappeared a little bit from the map because this is already BRICS week here in Moscow. So nobody's talking about Kursk. And next week, even more. After BRICS, these two BRICS weeks, then it's another story. But they consider the Kursk matter as So انتاي زبل زلو بحفشا تي كورسك زبحال ريجن ابوات يوم نيروم سراويتنا يوكرين بزعبو خنتاي اخبار اللو يلوسي لليس راشع سراويتنا يوكرين كم استغط لي زنقرا ويلو اتقداي تدما كاب زربانا طفاي متيو ابز راشا زرب لي لنا ابز عربا عالمي قن زربلو نيرو نساتهم قديفو ميم سلمتاي تا قداي سلزموتت زي فلوتيو حنت نغر تم اندحريلا اميدا ديت مزالا يوكرين سعرلو مالتيو يوكرين نيستي عوض ترخيبهم زي ميديا كلها تشاو يا تبل لذي بزعبو مزرعة تقاريصهم يوكرين يسعر له طريقة تبل راشا كسعر خلو راشا تسعر الله كله سلازي دليو أبا خلو يمزوح توا لذي زياك تفلت لكم كم ملكت كتكونكم هفشاقن تانا يسمين كوريا تبل عرسي بالدعم يمزتكم لازلو توقق النواح كل زاد اللي قبر له أبز سمعوا واسكه okay, give me a second. They're able to produce these UAVs in Ukraine. They're able to scale that production. From a practical point of view, victory plan is important. How to make the link between the victory plan and the peace plan. To win the war and to win the peace, both things has to go together. So European victory plan ay Zelensky ay natsagwan befalay to European Union Commission ኩናት ክነጽግ ዝኽእል ኣይኮነን ሰላሚ ክነጽግ ዝኽእል እምበር ኩናት ዝነጽጉ ይኮኑን ስለዚ ነቲ ናይ ቪክቶሪ ፕላን ከመይ ጌርና ምስቲ ፒስ ፕላን ኮኔክት ክንገብሮ ንኽእል ዝብል ዘሎ ግን ቤን ጌርካ ክትገብሮ እቲ ኩነታት ጠቕላላ ኣብ ናይ ፒስ መንገዲ ዘየለኻሲ ቤን ጌርካ ምስ ፒስ ኮኔክት ክትገብሮ ትኽእል it's a very strange world that we are living so again أمريكا نت فيكتوري بلان أي تقبلتون بحتر زبالة أي نقبلون نايلهم كعفروا يدليهم. That's why we have to support Ukraine not only from the military point of view but also from the civilian point of view in order to make this country to continue working. Electricity. No country can work without electricity. And 70% of the electricity capacity production has been destroyed. We provide new generators. But the new generators are being destroyed the following days. Sometimes زبل زلو Russia برتو حيلي كم زلوها بفلای نت تقرصنای 700 تقرصنای ساعتنای يوكرين كم زفرسوه نت ساعات دفرسو زلو بومب خنتايس كي قبر أوروبا حدش جنريترات يسدو الجنريتر مس مثلا دحر خلته معالتي هرمو فتجنريتر قد محجز نبر جنريتر سلمتاي تقاصيلو ناتو مخنيات كير غبكا حدش جنريتر متى وين حدش ساعات متى وانتهي تركم سلام كتمص الله كان خيق اصل سلام مسمصا خي حدش جنريتر تهنص تجمر ግን ኤሮፓ ብስግንጢር ዝሓስብ ሓይሊ ስለ ዝኾነ ኢዶም ከሂቡ ክብሉ ተለኻኺሞም ነቲ ቁጠባናቶም የበላሽው ኣለው
سلام تدمس نير نيروبا تزبلت يجن أمريكا دما سلام يدلون يزلا أتي براسلس بحال دما بأمريكا يزور كم زلوا يزن قرانت على أمريكا دو قبل زغل حيلي يلا دوز بلد ما كاب سلطانه بزي وعلى الحذر إلا مالتي تسوي الديمقراطية بحالانه صبغ سلنات زي بالله نمت تتاوناي كالوت حيلتات أفتق زخفت سلزغوني التنوز بلا مراح دما نتوم كالوت تجزي خايم تنوز بلا بغى لها خد قحفة تخليها زغانتايو ገንዘብ ዝበሃል ሓይሊ ክሳብ ዘሎ ብዓለም እቲ ዲሞክራሲ ድማ ብገንዘብ ዝሰርሕ ክሳብ ዝኾነ ፖለቲከኛታት ድማ ብገንዘብ ዝብረፁ ክሳብ ዝኾኑ በዓል ገንዘብ ድሌት ክገብሮ ከም ዝኽእል ነቲ ሲስተም ፍሉጥ እዩ ኣብ ስዑድያ ነቲ ንጉስ ብገንዘብ ክትገዝኦ ይትኽእል ኢኻ ክትገዝኦ ትኽእል ኢኻ ግን ካብ ንግስነቱ ብገንዘብ ከተወርዶ ይትኽእል ኢኻ ንጉስ ንጉስ እዩ ዳትስ ዋይ እተን ሃገራት ንረብሓን ንዝኾነ ክሰርሓ ክእለን ናይቲ ሃገር ፖሊሲ ግን ከም ድሌትካ ምትእትታው ጌርካ ንየማንን ፀጋምን ክጠውዮ ይትኽእል ኢኻ ንጉስ ስለ ዝኾነ ምናልባት ቁርብ ብዛዕባ እውን ብዙሕ ክትዛረብ ትኽእል ትኸውን ስልጣን ናቱ ዘተኣማምን እንዲ ኣይተኣማምን ኣብ ቻይና ሓደ ካብቲ ነዚ ፕሬዚደንት ሺ ካብ መጠን ንላዕሊ ዝፀልእዎ ምትእትታው ናይ ኣሜሪካ ናይ ኤውሮፓን ኣፍ ደገ ስለ ዝኸልኦም እዩ ብፍላይ ናይ ኣሜሪካ ብፍጹም ናብቲ መንግስቲ ክቐርቡ ከም ዘይክእሉ ገይሮም ንፑቲን ከም ሰይጣን ድርይዎ ኩሉ እቲ ኣብ ራሽያ ዝነበሮ ምትእትታው ኩሉ እቲ ኣፍ ደገ ስለ ዝዓፅዎ ስለያ ስለ ዝኾነ እሱ ከይጅቢ ስለ ዝነበረ ስለያታት ከመይ ገይሮም ነቲ ሲስተም ከበላሽዎ ክእሉ ኩሉ ነቶም ስለያታት ዘድሊ ቦታታት ስለ ዝሃቦም ነቲ ናይ ኣሜሪካ ምትእትታው ጠቕላላ ኣብቲ ሃገር ከምዚኣቱ ገይሩ that's why ንፑቲን ካብ መጠን ንላዕሊ ዝፀልዎ ንፕሬዚደንት ሺ ድማ ዝፀልዎ ሃገራቶም ናይ ኣሜሪካ ምትእትታው ብፍጹም ስለ ዘይፍቀዱ ዘለዉ ንሻዕብያ ልዕሊ ኩሉ ድማ ንፕሬዚደንት ኢሳያስ ዝፀልዎ ካብቲ ንእሽተይ ሃገር ክነሳእ ኢድ ናይ ኣሜሪካ መሳርሒ ናይ ኣሜሪካ ወይ ናይ ካልኦት ክኾኑ ዝኽእሉ ኩሎም ስለ ዝዓፅዎ ኣይፈትውዎን እዮም that's why ኩሉ እቲ ኣሰራርሓ ናቶም ተመሳሳሊ ነዚ ናቶም ምትእትታው ከም ድሌቶም ክኣቱ ተደሊኻዮም ወላ ኣንጻሮም ንኣብነት ኣቢ ኣንጻሮም ክኸይዲ ዝፍትን ዘሎ ግን መዓት ቦምባታት ስለ ዘለዎ ኣሜሪካ ኣብ ኢትዮጵያ ኣይግድሰብኒ ድሕሪ ገለ ሬድ ቀይሕ መስመር ናቶም ተሰጊሩ ጠረክ ከብልዎ እዮም ካሊዎ እዮም ማለት ክቐትልዎ ደይኮነስ እቲ ሲስተም ብቐረባ ነቶም ንፋኖ ድዮም ክሕግዙ ንገለገለ ገይሮም ወይ እውን ኣብቲ ውሽጢ ዘለዉ ጀነራላት ገይሮም ዕልዋን ከም ዝግበረሉ ክገብሩ እዮም ኢትስ ቨሪ ሲምፕል ከምኡ ዓይነት ፍራጃይል ወይ ከዓ ሰንኮፍ ዝኾነ መንግስቲ እዮም ዘለዉ ኬንያ ከምኡ ሶማልያ ከምኡ ኣብ ኩለን ሃገራትን ዲሞክራሲ ዝበሃላ ብቐሊሉ ኢዶም ኢትዮም ነቲ መንግስቲ ክቐይርዎ ይኽእሉ እዮም ነቲ ፕሬዚደንት ዘሎ ነቲ መራሒ ዘሎ ንዓታቶም ዘገልግል ፖለቲከኛ ከም ሓደ ህዝቢ ዝመረፆ ገይሮም ከምፅዎ ክእሉ እዮም ዋላ ንኣቢ ከምፅዎ ከለዉ እውን እኮ ከምኡ እዮም ሓሲቦም እዩ ዝበሃል ማራ ክገልግሎም ዝኽእል ይመሲልዎም ኣደናጊሮም እዩ ዝበሃል ንብዙሕ ሰብ እዩ ዘደናግርቲ ኣቢ ዝበሃል ክፈልጡ ዘለኩም ስለዚ እዚ ኩነታት ኣስተውዒልካ ምፍላጥ ኣገዳስነት ኣለዎ ኦኬ ንቐፅል ንስማዕ እስኪ and we have to stop the cycle of they destroy, we repair. It means more air support. It means more air support capacity in order to avoid the electricity system to be completely destroyed. We have to continue supporting Ukraine stronger and quicker. This is an existential war. Russia is an existential threat for Europe, and I hope that member states will continue supporting. So ተዘረባ ኩሉ ግዜ ራሽያ ኤግዚስተንሻል ትሬት ንኤውሮፓ ንህላወና ኣዝያ ስጋት ትፈጥር ሃገር እያ ራሽያ እዩ ዝብል ዘሎ I don't know I'm not sure we haven't seen anything ፑቲን ንስጋት ናይ ኤውሮፓ ከም ዝኾነ ዝገልጸሉ ሓንቲ ኢራናን ኔቶ ስጋት ናይ ራሽያ ምዃኑ ግን ኩሉ ሰብ ፈሊጡሎ ብዝዋን እዚ ኔቶ ዝበሃል ራሽያ ስጋት ክፈጥር ዝኽእል ትካል ምዃኑ ንኩልና በርሂልና ኣሎ ስለዚ Russia has ramped up its military posturing, conducting high-profile tests of its strategic nuclear forces as it continues to gain ground on the battlefield. On the other hand, President Zelensky is unable to rally crucial support from Western allies. Our next story explains Ukraine's uncertain future. Russia is testing the combat readiness of its nuclear arsenal. So, Russia ኣብቲ ዋላ እኳ ብዩክሬን ፀብለልታ እንተለዋ እቲ ዋላ እቲ ናይ ነዊሕ ርሕቀት ዝኸይድ ኮንቲኔንታል ታክቲካል ትራይተኮነስ ኮንቲኔንታል ICBM ዝበሃል ንዕኡ እውን ነቲ ኒኩለር ማለት እዩ ንዕኡ እውን ፕራክቲስ ትገብረሉን ተንቀሳቅሶ ከም ዘላን ንኩሉ ኩነታት ትዳሎ ከም ዘላ እዩ ዘርኢ ስለዚ ራሽያ ንዝኾነ ይኹን እንተታት ድልውነት ከም ዘለዋ ፖስቸር ትገብር ዘላ ወይ ሓይላን ኩነታታን ትገልፅ ዘላ እዚ ከዓ ምናልባት እቲ ብፍላይ እዚ ናይ ኒኩለር ዝገብርዎ ኣብ ዝቐረባ ንኣሜሪካ ዓብ ስግኣት ከም ዝፈጠረላ ርኢና ኣሜሪካ ድማ ኢሚድየትሊ ነቲ ቪክተር ፕላንዶ ገለዶ ዝበሃል ናይ ዘለንስኪ ዝነበረ ብሙሉእ ተቐቢላቶ ስለዚ ኣሜሪካ ከምዚ ብኣፋ ጠራራዕ ትብሎ ዘይኮነስ ኣብቲ ግብሪ ካብ ራሽያ ኣዝያ ከም ትፈርሕ
تتجاجامين عن ريو زلنا راشا شلل كبلو خلو شبت كبلو يسأنو ناي راشا ترجن أبو خلو يمس قبلوا أي مسمار ناي راشا صبغ يرو يمس فلتوا زم أوروبا يم نتريالي تكابت كون نت هاوتي توم زلوا سميم أجر جرز قبر زلوا بر أمريكا ناي بوتين مثلا كاتا صبغ يرو يمس قبلوا تتجاجامين دمارينا لنا. These images released by Russian Defense Ministry shows the Yars missiles rolling across Vologya region. The drills involved the Yars thermonuclear missile, an intercontinental ballistic weapon with multiple warheads, capable of hitting targets over 11,000 kilometers away. The timing of these exercises coincides with Zelensky's clarification that Ukraine is not pursuing nuclear weapons. A statement made in response to his earlier comments suggesting otherwise. President شو بحفشة زعلمنا نبي قصات خيط كم زلا انت عينت كنت هتيقاتم كم زلونا كمي مدرخ بتحنا عم زلنا مستوعال المراهين أقدا سنة كل ويو كم زنريو زلنا بزوف الزعميتاتي زفتم زلو نخلو السوعي الكامراي مستحورة سبنا مستزبنا مستزلنا يا كبابي كله كردانا كخلالو بلير تراست قبر كلنا قرت ما بزحجي زفتم زلو كنردون كنفلطن كنكلالنا نايلومي ارستي ابسكودي لايك مقبار سبورت مقبار ابارات نايز channel مخان كومنت مقدافا قداسنا تالونا بلكو كم بوترو مزقت فلكم حنتا قداسيت لبواخ قد فلكم يسمعوها ناي افريكا قطباوي عبيد زقد سكات خوينو الزبلغت زسمعيو مجمريا ገንዘብካ اب ستوك ماركت انفست غبرو نك عبدي مخنياتو اب بانكو خفيل زلو ገንዘብካ بانكي زتقامل زلو نيوروبا نامريكا ما يمعبللو وترخلته نافريكا خطقم زخل كلتن فلقتن نحس كنبقاس علينا بيزنس كنمهار كنكلالنا لو من تتمهيرنا بزمعبول عالمنا دمان افريكا خنطقما نغل وتر سلسته اب افريكا نهانصو بيزنس ويكون كالتكال مدب كلونا كخلالو نزن خنقبر بتاب ستوك ماركت كومونا كريبتو انفست نقبر زلنا صباح نقول حزنا خيرنا بافريكا انفست مقبار هيوتنا افريكا هنكير نغلينا نزل مقبار جن لو مسكم توسينا كنمهارن سكم تكن وسدن كنكلالنا نزل حقس كورسات مالنا تطغموا لي بلاكم. Thank you very much.